Mula sa Core TV, narito ang mga napapanahong balitang lokal. Inihahatid namin sa inyo araw-araw. Maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ito ang Press Corps. Naimbag nga oras Ilocos, dadtoy dagiti kang runa nga damdamag ditoy. Press Corps! Ti Paolo dagiti damdamag. RPUS Balikatan 2010 Malpasen. Presyo tinating ken karne haan nga apektado ti El Nino. 10th Clinical Graduation and Recognition Rights to CHS na aramid. Nasurok nga makabulanen iti BK10 wenno RPUS Balikatan 2010 dito'y probinsya tayo nga Ilocos Sur. Iti report manipod ken ni Press Corps, Mark Paparon. Inton Marso 16 gana 17, maarami diti turnover ceremony kadagiti proyekto nga inaramid iti RPUS Balikatan 2010 sajay ili iti Salcedo ken Sinait. Maipalagip nga na isayangkat iti NCAP wenno Engineering Civic Action Program sajay PIA Salcedo ken dagiti lugar ti Sinait akadanglaan ken Tepeng. Ket ditoy ang nagpatakder dagiti soldado iti kwarto ti eskwelaan akas tulong kadagiti agbasbasa ditoy. Iti nasao nga programa inton Martes ken Miyerkules ket atendaran dagiti na dumaduma nga politiko, dagiti lideres iti US ken Philippine Army ken iti ambassador iti USA ani Harry Thomas Jr. Para ti Press Corps, Mark Paparon. Presyo dagiti natengken karne ti Bigan City Public Market, haan pa nga ngimmato. Sumagmamanumet nga vendors iti dumawdawat itulong iti munisipyo. At the report ni Press Corps Reynold Velasco. Haan nga mapektaran dagiti pagtagilakwan iti karne ken natnateng iti syudad ti Bigan. Taore na barang nga isyu ti El Nino ti probinsya ken kabangibang nga lugar agtultuloy metlata iti presyo ti merkado. May panggit ti presyo apa wampay met tinagpangato ti karne nagi proposta idi nga gipangato da ngem nga na probaran tapos ti manog isumet lang iso ti presyo da po tinat nateng met medyo nababatap ta ti presyo tinateng na po. Siguro ako no may panggit di El Nino nga kunatayo dito yan tayo ang pemet niya siguro apektado ta ado pemet nat nateng tayo nga sumangkat dito ibigan. Sigun kadagiti meat vendors, ore awan pa iti El Nino ti syudad tayo. Idawdawat da iti munisipyo nga ngumato iti presyo iti karne. Para iti Press Corps, Reynold Velasco. Naaramid sadya University of Northern Philippines, Marcos Hall iti 10 Clinical Graduation and Recognition Rights iti College of Health and Sciences. Iti report manipod ken ni Press Corps Karen Joy Reclosado. Continuing quest for excellence in health sciences education. Daytoy iti tema ti naaramid nga 10 Clinical Graduation and Recognition Rights nga napasamak sa J. Marcos Hall ti University of Northern Philippines. My warmest greetings and congratulations to the graduates because you see this is another fulfillment for them as a students to reach their clinical graduation. Napalaos met iti ragsak dagiti nagturupos ken dagiti naganak. Siyempre, happy na. Siyempre, 4 years kag stay dito, tapos graduar kan. Siyempre, happy. Sa mga co-graduates ko, happy graduation. Sana makapasa lahat tayo ng board exam. Natutuwa ako at mag-graduate na rin. Siyempre, kung nasa kanya yun, kung gusto niya ipagpatuloy na, di maganda yun. Pero magte-take muna ng test. Para ti Press Corps Karen Joy Reclosado. Adupay iti damag ti idanon mi kada kayo ti pinagsubli iti Press Corps. Padaanan ti sumarno adamag iti Press Corps. Pacquiao, Kampiyon Lata. Celtics, Kinabalyo, the Cavaliers.